Nyob zoo, ntawm no yog niam xib hwb Nom Vaj Thoj na, zoo siab ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg hmov tshua, tus hlob dhau tus yau nej txhua txhua tus thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Hnub no kuv yuav los qhia ib tsob tshuaj muaj lub npe hais tias zaub twj kum, ho muaj ib txhia ces lawv hais tias yog tshuaj tub rog loj. Tiam sis qhov no ces kuv hnov Hmoob hais xwb, kuv kuj tsis tau paub hais tias nyob rau ntawm npe Amelikas lawv puas hu li ntawd tiag. Lawv hais tias tsob tshuaj no nplaum nplaum na ces lawv hais tias nplaum nplaum ib yam li tsob tshuaj tub rog ces lawv hais tias tsob no yog tsob loj. Ho tsob tshuaj tub rog me ces tsob kuv qhia qhia nej yuav noj pes tsawg nplooj ntawd. Tiam sis mas yog Hmoob hais xwb ces tej thaum lawv hais rau kuv tias noj tsob niag tshuaj tub rog loj pab kawg thiab mas no, kuv cav xav tsis tas thiab lauj. Kuv hais tias tshuaj tub rog loj yog dab tsi ne no. Kuv tias nej sim qhia nej tsob tshuaj tub rog loj soj kuv tau pom dua thiab lauj. Coj kuv mus qhia yog tsob no xwb, tsob no kuv tias tsob no peb ib txwm hu niag zaub twj kum no a, cas nej ho hu tshuaj tub rog loj no? Lawv tseem hais tias tsob no yog tsob tshuaj niam, tshuaj tub rog niam, ho tsob nplooj soob yog tshuaj tub rog txiv. Lawv tseem hais li thiab ces ib leeg paub lawm ib yam na, ok. Qhov no ces qhia rau peb sawv daws ces kom nej sawv daws paub cov npe no kom txhua. Tej thaum nej hais li kuv hais lawv tsis paub no ces nej ho mus hais li uas kuv qhia rau nej hais tias tshuaj tub rog loj no tej zaum lawv paub thiab na, ok. Ces kuv ua tsaug rau nej txhua txhua tus na uas nej pab subscribe thiab tsa taub ntiv tes thiab nej ho pab nias lub tswb thiab es kuv muaj tsawg zaj los nej ib txhia pom nej twb saib saib heev kawg, kuv ua nej sawv daws tsaug uas nej pab pab kawg na. Es tej thaum ua li hais thiab ho ua tsaug rau cov nej hu xov tooj kuv na. Nej hu xov tooj rau kuv yog kuv tsis khoom teb ces yog kuv tsis khoom na. Ho tej thaum ces kuv twb ho tseem nyob rau lwm line sab nraud los yog kuv tseem nrog lwm tus tham ces nej hu tuaj kuv tsis tau khoom txais nej thiab no na yom. Es kuv hais rau nej sawv daws hais tias peb yuav sib cog soj qab kawm cov tshuaj no es mus nrhiav los cog nej tej qab vaj tsib taug, cog nej tej tog vaj tog tsev, nej yuav siv thaum twg thiaj tau. Peb tuaj rau Amelikas teb no tsis muaj hav zoov nuj txeeg rau peb mus nrhiav tshuaj lawm na. Ces peb pom tsob tshuaj twg zoo peb yuav tau nrhiav los cog, thiab yog yam yus noj haum los yus li cog, yog noj tsis haum los txhob cog, cog nkim av thiab, nyob Amelikas teb no av tsawg tsawg na. Ces cov kuv cog no ces wb noj dua los, ho yog hais tias cov kuv tsis tau noj dua ces kuv cog los kuv tsis paub siv ces lwm tus tuaj lawv paub siv kuv muab rau lawv thiab os. Qhov no yog ib qho uas kev kawm rau peb txhua txhua tus nco ntsoov hais tias thaum nej mloog tas lwm ib tsis nkag siab rov qab mloog lwm ob los tau na. Es khaws rau nej nruab siab, cov txawj ntaub txawj ntawv ces muab sau tseg, thaum twg yus tsum kev siv yus thiaj tau siv. Ho cov tsis txawj ntaub txawj ntawv los yus muab cim cia rau hauv yus lub hlwb los yog lub siab khaws tseg, es tej thaum muaj tej tug ho muaj mob los yus tias o kuv hnov tias nws qhia li no na, muab tsob no sim soj no ces tej zaum pab rau lawv ces twb ho ib qho hais tias koj pab tau rau lawv lawm thiab no na yom. Es peb sawv daws siab zoo na ib tsoom ua niam ua txiv thiab phooj ywg hmov tshua, peb txhob qia dub os. Thaum ub es kuv tseem me nyuam yaus, thaum kuv yeej qia dub thiab os, tab sis mas nim no yus los ua neeg ntseeg thiab yus muaj mob thiab ces ho hloov raum tas ces kuv xav xav kuv thiaj li ua li hais tas los hais thiab os. Kuv thiaj xav tias teb chaws Amelikas no luag hlub yus cov neeg zoo neeg phem los luag yeej hlub tib si, tus txom nyem tus ruam tus zoo li cas los luag hlub tag nrho. Es yuav tau ua neeg siab zoo thiab yus paub yam twg los yus qhia rau sawv daws kawm no na. Thaum ub mas kuv tseem me nyuam yaus mas cov pog laug thiab cov uas txawj txawj tshuaj mas kuv pom lawv tuaj zaws ib ce tuaj muab tshuaj tas mus li, tab sis mas cov niam cov txiv mus lob los rau tej niag kaum tsev tshuaj mas tuaj ces tsuas muab tej pwb pob rau lawv xwb, yog lawv coj mus haus zoo ces ho tej thaum muab tshuaj ntsuab no ces muab tsoo ib nyuag qhov ntsuab xiab rau ib nyuag taus nplooj cev rau lawv kom coj mus ua qe noj los coj mus rhaub haus los ua li cas los kuv yeej pom li no lawm. Ces ua yog tus ntawd tas lauj, thaum nws tas sim neej ces nws paub paub tshuaj nws thab qhia rau leej twg tas ces cov niag tom qab no tsis paub leeb li lauj. Ces tsuas paub tias o, thaum kuv hnov qhia no na, kuv pom nws mus muab tsob no tiag tab sis kuv tsis paub tias xyov zoo dab tsi no ces peb ces pawv peb kawm tsis tau na. Peb txhob ua li txheej thaum ub lawm es peb ua li peb txheej niam no peb sib hlub thiab sib qhia tshuaj es kom ib leeg ho kawm ntawm ib leeg los es sawv daws thiaj tau siv na ib tsoom phooj ywg hmov tshua los yog cov niam cov txiv thiab tej tub tej nyab txhua tus yog nej cov nyiam nyiam kawm tshuaj na. Khaws rau nej nruab siab es txhob qia dub os. Kuv qhia ib qho rau nej, kuv tseem nco ntsoov rau kuv nruab siab rau kuv ib tug txheeb ze kuv tshaj plaws. Kuv lub raum tsis ua hauj lwm ces kuv lub raum mas yog mob qhua pias chicken pox ntawd tom kuv lub raum ua pob caus xwb ces kuv laus zuj zus ces kuv lub raum cia tsis ua hauj lwm xwb, tiam sis yus tsis ntseeg kws tshuaj thiab yus ntseeg tshuaj Hmoob ces kuv twb mus txog Nplog teb mus nrhiav tshuaj Hmoob Nplog teb, lawv cav cav muaj ob niam txiv mas niam zaws zoo zoo no, luag tsis qhia yus, luag lam hais li ntawd mus txog no muaj dab tsi, cov neeg mob raum mus txog tid ces lawv tsuas tso dej txhuav hauv pob tw kom ua tej plab hnyuv hauv yaug tau los zoo ces yus ho lub rov ua hauj lwm kav ob peb nyuag hnub no xwb na. Tsis paub tseem yuav pib nyob hoom zias mus txog puag Nplog teb mus them 1000 dollar, lawv yuav 1000 dollar tiam sis yus hais tias cia kho seb puas zoo them 500 ua ntej no ces kuv tseem laib mus them 500 ua ntej. Ua yuav luag rhaub tshuaj tuaj rau yus haus, luag rhaub lub nyuag tog raj los yuav rhaub rau ib lub nyuag hwj nqa tuaj, luag hli ib nyuag khob koj haus, luag twb tsis qhia hais tias tshuaj zoo li cas, luag tseem hais tias haus seb puas zoo, yog haus zoo lawm los koj ho xav paub los mam qhia no xwb. Luag tseem kom yus them nyiaj ntau tshaj qhov ntawd thiab. Ho muaj ib tug txheeb ib tug ze kuv tshaj plaws ntawm kuv xub ntiag yog tij yug kwv yug. Muaj tej tus siab zoo ces tias, Ub, koj mob mob es koj thiaj los, kuv niam kuv txiv paub paub tshuaj thiab, kuv rhaub ib qho tshuaj rau koj haus no. Ces rau yus haus, thaum ntawd yus kuj tsis tau xav txog tias tsam ho muaj tshuaj dab tsi rau yus haus, yus kuj txais haus lawm thiab. Ho muaj tej tus ces tseem cem hais tias, Ub, cas nej nim yuav rhaub tshuaj rau niag pog ntawd haus na? Peb ces peb paub kawg, tiam sis mas niag mob li ntawd, kev muaj mob muaj nkeeg no yog yus tsis tau mob dua mas yus muab tsis tau rau luag no na yom. Es yog tias txawm paub paub tshuaj los tsuas coj nws mus taw tes kiag rau nws muab nws xwb, yus yeej tsis lam muaj peev xwm yuav mus dob kiag tsob tshuaj no rhaub rau haus na, muab tsis tau ho no na yom. Cov neeg qia dub yom. Kuv nco ntsoov qhov no rau kuv nruab siab na, kuv hais rau peb ib tsoom ua niam ua txiv, peb txhob ua li ntawd na. Yog hais tias yam twg yus noj zoo, yus paub ces qhia kiag rau sawv daws siv. Muab yeej tsis txhaum leej twg li na. Muab es mob tes mob taw qhov twg tuaj, thaum ntshe yus mob tom thawj xwb. Kuv hais tiag tiag na, tej zaum kuv yuav siab rau nej cov nej muaj thaj dab tshuaj, nej hais tias muab es mob mob tes na. Qhov ntawd ces qee tus tej zaum yus twb mob tom thawj, tej zaum kuj yog muaj tiag li nej hais thiab. Vim hais tias nej teev hawm ib tug los nrog nej saib xyuas nej cov tshuaj ces nej tsis teev hawm ces ntshe nej pheej muab rau tus ntawd noj tus ntawd haus thiab hlawv xyab hlawv ntawd rau ces thaum twg nej muaj teeb meem ces nej mus de tshuaj nej mob los nej pheej los thov nws ces kuj zoo thiab no yom. Nyias muaj nyias lub tswv yim qhov no na, kuv tsis yog thuam na, kuv hais tiag tiag rau peb sawv daws tab sis kuv thov kom peb siab zoo, es peb sib cog kawm tej tshuaj no los mus khaws tau siv xwb na. Kuv hais ntev os, ok. Ces kuv qhia kiag ua ntej, tam sim no kuv qhia kiag tshuaj rau nej na. Qhov no mas kuv piav txog kev uas qia dub rau peb sawv daws xwb os, tiam sis tam sim no kuv qhia kiag tshuaj rau peb na. Nqe thib ib ces kom nco qab ntsoov hais tias zoo mob mob pob qij txha yom. Zoo mob mob pob qij txha es nej nyob nyob nej cia li o nej tej hauv caug los yog mob nej tej yam tes yam taw yog vim nej tsis muaj cov kua nplaum nyob rau nej cov pob qij txha hauv caug tej ntawd lawm ces tej zaum los nej tej me caj dab, nej tej me ko taw ntawd caj dab taws na yom. Tej ntawd tej zaum nej ua cas nej ib nyuag qaij los cia li mob zoo yuav qis ho tsis muaj zog, nej zaum los cia li ua rau nej tej hauv caug nrov qij qawj no ces nej cov kua nplaum nyob hauv tsis muaj lawm na. Ces yog li ntawd tsob tshuaj no nws zoo qhwv rau nim no nej tej pob qij txha mob yam tes yam taw ntawd, muab de los qhwv thiab tsis tas ntawd muab ua qe noj thiab rhaub haus na. Ces tsob no yog ib tsob uas zoo kawg nkaus na. Tsob tshuaj no nws nyob rau toj siab tej qab tsuas los mus rau tej lub hav xwb vim hais tias tsob tshuaj no yog zaub twj kum, ces twj kum noj ces cov laus yeej ib txwm hu li ntawd no na. Tsob tshuaj no na mus nrhiav, yog mus de tau thiab, yog nplaum nplaum thiab no ces thiaj yog thiab, noj tsuag plig ho nplaum nplaum tsis tas li ntawd tawg paj liab liab na. Nej twb pom kuv xaim xaim tod los kuv tso kuv daim video no los twb muaj cov paj liab liab nej twb pom na, thaum tawg paj tej rev tej rev liab liab thiaj yog na. Nqe thib ob tuaj ces pab rau yus lub cev nqaij kom tsis txhob, yus cev nqaij no kom nws txawj khov zoo zoo es yus tsis txhob nqaij txhob nrwg no na yom. Es yog tias yus tsis muaj mob qhov twg ces yus noj tsob no ces ua rau yus khov khwb kho, yus txawm muaj 60 70 xyoo los yus tseem khov khov no los mas, cov laus hais na. Ces yog li ntawd no los mas, ces yog nej tsis muaj mob muaj nkeeg nej noj ces yuav ua rau nej lub cev khov kho, nej ho muaj muaj mob los nej noj no ces tej zaum ua rau nej kuj yuav khov thiab yuav tsis nrwg heev npaum li cas thiab no na yom. Ces yog zoo zoo li ntawd no na. Ces kom peb sawv daws sib cog kawm thiab khaws mus siv thiab coj mus rau nej noj. Kev noj yog vim li cas nej noj tau txhua lub sij hawm, nej hau nqaij siav de kiag los mus zoo li tej tshuaj qaib uas nej rau xwb mas yom. Kuv li ces thaum twg kuv de kuv hau qaib los hau nqaij qaib nqaij npua kav liam ces kuv mus de nyuag tauj dub nyuag tshuaj qaib nyuag kob tau os nyuag ntiv lauj, kuv de kiag cov no thiab ces dam ib lub ntsis ob lub ntsis los xyaw tej no ces coj los tsaug tsaug ua ke ces pov rhees rau yus tej kua nqaij rau yus cov niam txiv tub sawv daws noj xwb na. Ces zoo li no na, tsob tshuaj no na. Ces nqe thib peb tuaj ces zoo pab kom yus tsis txhob mob plab kem, vim hais tias yog koj mob plab kem koj noj mov tsis nqis no ces tsob tshuaj no nws muaj ntsis nplaum li tsob tshuaj tub rog thiab. Ces koj noj tsis tau dab tsi lawm no ces koj ua kua div no ces nco ntsoov hais tias muab tsob tshuaj no de kiag li ob peb nplooj ntawd coj los mus txhoov me mos nyoos ces thaum nej ua kua div siav kiag ces pov rhees cov nplooj rau cov kua div ces do tsuag tsuag ntsuab xwb xiab li ntawd muab txhoov mos mos ces nej cia li noj ces nws yuav mus pab rau nej lub plab ua kom nej lub plab nws muaj cov nplua ces nej noj dab tsi thiaj nqes zoo ces nej lub plab thiaj tsis mob no na. Thaum yus kem plab tej uas yog yus cov hnyuv no xem thiab yus lub plab zom tsis tau lawm ces tsis muaj cov nplua nplua nyob hauv zos lawm thiab na. Ces nej noj mus ces nqes tsis zoo no na, ces thiaj ua rau nej mob thiab no na. Ces qhov no yog ib qho uas nej yuav kawm tsob tshuaj no mus siv, nco ntsoov li ntawd, muab ua kua dis noj txhoov li ntawd los noj ob peb tag kis seb ua rau nej lub plab kom uas nej lub plab nqes tau zoo ces tej zaum nej kuj tsis mob plab lawm thiab na. Ces kom nco ntsoov li ntawd. Ua li hais ntawd nco ntsoov hais tias noj tau txhua lub sij hawm li tsis muaj teeb meem, noj thaum twg los tau, nco ntsoov. Nej hais tias nej hau zaub tsuag nej xav muab coj los pov rau zaub tsuag no nej hau kua zaub tsuag los yeej tau li na. Tsob tshuaj no na, thaum kuv me nyuam yaus, tsis yog me nyuam yaus, tiav nyuag me nyuam hluas nkauj lawm, peb khiav khiav hav zoov nuj txeeg, txom nyem, lub sij hawm ntawd tsis muaj dab tsi noj, txom nyem kuv niam tuag rau kuv txiv peb txom nyem mas yus pais xawb tej nyuag zaub no tej qab tim tej nyuag qab tsuas, mus xawb tom tej nyuag qub teb, mus xawb pom tej nyuag ntsis ub ntsis no, nyuag ntshauv tsw nyuag ub nyuag no tej no yus paub tias yus niam lawv yeej qhia tias noj tau ces yus loj xov de ces coj los sib cub, muab coj los sib xyaw na, muab cub ua ke noj na. Mas kuv twb tau ua li no noj lawm thiab es hais rau nej sawv daws hais tias tsis txhob cia tej tshuaj no pov tseg es yus ho yuav tsis khaws tseg, yuav tsum nrhiav pem hav zoov nuj txeeg coj los cog cia. Tsis txhob ua li thaum kuv nrog kuv niam yuav mus muab tshuaj ces ev lub me kawm rab hlau thiab nqa rab nyuag riam thiab rab nyuag txuas liag ncaj qha mus tom hav zoov mus dawj xwb. Mus dawj tau los siv ib zaug ob zaug tas, lwm hnub koj muab khawb tas pov tseg, txiav pov tseg, muab cov cag siv tas ua li lwm hnub koj yuav siv no rov mus nrhiav dua no tsam tsis muaj thiab ne, yuav yog koog uas koj mus khawb ntawd muaj tas li lawm, tsis muaj koj muab khawb tas pawv no na yom. Ces yog li ntawd peb yuav tsum tau kawm tsob tshuaj no mus nrhiav los cog tej qab vaj tsib taug na. Tsob tshuaj no kuv tsis paub npe Meskas, kuv yeej pom Meskas cog. Thaum kuv mus San Francisco kuv yeej pom kiag kuv tias ub twb muaj nyob ntawm no thiab tab sis lawv tsis tiv npe ces kuv muab tsis tau rau nej thiab kuv tsis tau mus xyuas hauv no internet los yog hauv YouTube los Google seb lawv puas muaj tsob tshuaj no, rau qhov yus tsis paub npe ces nrhiav tsis tau ces nyob nyob yus pas ncig seb puas pom nyob qhov twg. Muaj npe li cas mas qhia nej na, yog zaub twj kum na, ok. Ces kuv twb hais ntev rau nej sawv daws los es txhob xav li cas na, nim no kuv muaj ntsis hais lus ntau thiab. Es txhob tu siab na, ok, tiam sis yog kev qhia rau peb sawv daws sib cog kawm xwb os. Es peb mam sib ntsib dua na, nyob zoo nej txhua txhua tus ib tsoom me phooj ywg, nco ntsoov share mus rau nej cov phooj ywg es kom lawv pom thiab lawv tau siv tsob tshuaj no pab lawv thiab na. Nyob zoo, peb mam sib ntsib dua lwm daim.